Ta, TROJAN. Ja, zawsze. Co się dzieje? Jedziemy. To jest paradoksalnie, fenomenalnie, centralnie, fajnie. Jakie fantastyczne i idiotyczne, zajebiste downie. Właśnie to jest jasne, to dubstep i koniec. Sprawdzaj te wersy i co jest mi powiedz. Możesz tu polec, bo Wiktorię mam w sercu. I nie, że się zakochałem, ale ufam, nie wierzą. Ogień pali mnie, zgaszy światło twoja stara. Po tej 16 czuję paparazzi Lady Gaga. Lirika, dynamika, ona nie jest równa sprawą. Ubrana to paradoks, dziś nie ma na wszystkich graną. Miasto jest nasze, każdy prawilnie zaprzanim. Wie, że nie jest inaczej, jeśli tak to nie zapnę. 01555 na ziomali, tych prawdziwych, nie tych, którzy tam kili ze mną stali. Aj, bym zapomniał to co mówię, nie są kity. Będzie wysłałem ci maila, teraz ty podsyłaj bity.